Gasa iti biag. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Iti daytoy agundaway, isagot mi manan ti maysapay apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Gasa iti biag. Apay ka day anak kaw. Senay ka, senay. Ay, aginggat ka ano ayat ti kastoy a klase ti panagbiag. Nakakaasi ta amang bembenat iti budget. Kaano ayamet a makagata nga kadagiti kayat ko agatangan. Awan pa'y met ti lulong awan ti panagbiag. Pasig a kinarigat ti malaklakam. Ay makapauma ti kastoy. Ay na, anyagay nga ron ti mabalin mo. Katalaga akas na ti panagbiag tayaw. Naimbag pa'y talaga nila kay mo. Di na kayo mabisbisinan. Agsida kayo latamot iti naimas. Makaniyaw dagiti kayat tiyaw akanan. Ay na, dumalat tano adda kwarta nanang. Ay, no siya, jak maanusan ti kastoy a klase ti panagbiag. Unfair met ngamin tinamarswa. Ado dagiti aglaplapusanan iti kwartada. Ngam ado met ti awanan. Nga oray ba inte, kat dandani di pa'y makaigam. Ay, unay kan anak ko. Tayramraman mo pa yan tinamarswa. Dakas ti agsao may kontra iti namarswa. Ay na, manggedak tumet nanang. Tapno sa anak laeng amang namnama iti birok ti asawak. Anya, manggad ka. Kat asino nga iti mangaywan ka dagiti anak yaw. Imbag no matapatam ti birok ti asawam. Tapno iso ti mangawer. Kat sika ti manggad. Anya? Ay na, nagmayat at talaga ti agtambay dito'y balay mare. Agkakangina dagiti kagawaan nyo. Kun magusto aklaunay dagito'y sofa. Ay na, marelax ta no kastoy ti pagtugawan. Sa agsik kawil nga agsel cellphone. Anya? Katuan mat mare. Ay na, umapalak at talaga kun ka mare. Napintas dayto'y balay yo. Kompleto pa'y dagiti kagawaan nyo. Adda pa'y flat screen at TV yo. Idinto tada kami. Ay na. Radyo lang ti adda ijay balay. Adanda ni saan mi pa'y amaigatangan iti bateryana. Investment mi dagito'y kinilakay ko, mare. Iso ti pangipanan mi ti sweldo mi. Tapno adamot at ti pakakitaan iti nagbambanugan mi. Umapalak at talaga kun ka mare. Kaya't ko kumamot yung trabaho. Kat, adamot ti anak yung aywanan, mare. Dumakil ba si tinaudi nga anak ko, manggedakmet, kat isarek nak amare. Ay, katuan amare. Basta saan pa'y nga ita. Aywanan pa'y kit di dagiti anak mo. Hay! Naibos man gaya man ti gatas ni baby. Basit pa yun ti bagas. Ay, una yun ti kastoy abiyag. Ay, hindi napakit. Hay! Naimbag pa'y kit di taan anusak ti aglaba iti lampeng. Kasanungay no diaper. Kakaasi ta amang bembenat iti budget. Pasensyakan ba kay? Amo ka basit lang ti sapol ko. Ngam sa anak mo nga kurkurang amang ipaay iti masapsapol tayo sa nga pamilya. Aginggat ka ano nga taakastoy. Apag iso akanayon ti matmatgadan. Awan pa'y mat ti maibul sa anam namaan ko ma, no addaman ti emergency adumteng. Pampanunotag mo dagita ba kahit? Sana bali. Tadublyak ti gagat ko. Tapno maipaay ko amin ang masapsapol tayo. Saan ko malaang nga agpatingga iti dayta? Diyak kayat ti apag iso laang. Adda kumamot at ti maibul sa nga extra money. Dayta ti kayat ko nover. Bakit? Naimbag pa'y ni Maririta. Agkakangina dagiti kagawaan da. Saan laday ta? Magatang da amin akayat da agatangan. Gaputa ado ti kwartada. Ay makapaapal at talaga. Oh, na yan, paray. Nagunagmat na ito sinayang. Madiday ta, paray. Itatalaan nga naggrana.
Agsin-sinay ka. Kasla di mo kaya ti panagranata. Saan nga itikas na pare? Umay na. Ado lang kami ti pampanunutak. Kas kumaitan niya paray. Kas lang amin aburido kalaunay. Kasano? Kagura nak ni bakit ko. Gapo iti adda pa nagbiag mi pare. Kanayon na nga ikumpara ti panagbiag mi kada kayo. Anya? Uwan pare. Naimbagpay ka no kada kayo. Tananam ay ti panagbiag yo. Lalo nang ti pagtugawan. Agkakaimas si kang kaninyo. Kaya ado ti kwartayo pare. Dayta ka na yun ti sang kaibagana. Anya? Uwan pare. Isoyak amo ti panunutak. May papay ko mo ti masapsapol da. O rekas kasano. Ay la, ipakaawat mo kinkwara asaan tayo nga agpapada, iti kasasali, iti panagbiag paray. Addaan kami baset, nga agpaisaw. Saan kami matla naragsak? Kaputa awanan kami iti anak paray. Saan kami anaragsak? Idinto tada kayo, naragsak kayo. Kaputa ado dagit anak yo amang ray-ray, aw kada kayo. Pare. Uwan paray, saan alay ta ti pagpanunutam iti anya latita? Saan aparikot da ita? Kaputa saan kayo may ngaglangan aman? Kasano ngay mare? Adda ka di mairekomendam kanyak apag trabahuan? Talaga ka di adisidido ka amanggat, mare? Una mare. Disidido ak talaga. Gaputa kayat kumati maadaan iti bukod a kwarta. Ngam kasano dagiti anak mo? Ay na, adda ni nanang ko apang ibatsak kadakwada. Iso apang asim ka din, amare. Ikuyugnak inton agpasyudad ka. Amangan mat noong tanak nila kay mo. Saan nga agungot day jay? Iso ti ungtak ano bilang laang. Tulungak lang arudan amanggad. Iso pay laang ti agungot no kas pangarigan. Kurang nga adayo ti matmatgadan na, mare. Ala, pagsaritaan nyo day taan na imbag, mare. Sa nabale, tainton ka ni kadwa pay laang ti panagpasyudad ko. Nawaya pay laang ti aldaw tapno agsarita kayo ana imbag. Sigurado akon iti desisyon ko, mare. Sumurutakkan ka inton agpasyudad ka. Nanang, sumurutak kinirita ijay syudad. Mapanak mo't manggad. Isopay apang nayon iti masapsapol dagiti ubing. Anya, mapan kay jay syudad. Kasano nga dagiti anak mo, nang runa ti inauday, kat nasuruklag amay sa titawin na. Ano sa nyo pay laang idang aywanan, ananang? Saan na bale? Tawan mo't unay ti trabaho ijay talon. Anya, Wananang, ano sa nyo ka din Saan na bale tatrabaho ti mapan ko aramidan ijay? ay unay kandina. Anya ka di tinaknakan mau tapno panawam dagiti anak mau. Awan nakan ko nanang. Talaga a desisyon ko daytoy. Tani, makitkita yung ti sitwasyon mi asa nga pamilya. Awan mo ti makitak aparikot anak ko. Sana kayo ba't abisbisinan ti asawam? Kunayo laang daytaan nanang. Gaputan nagmayat ti panagbiagyo kinitatang. Da kami ngay, nujak aramidan ti kastoy. Ay na, saan siguro ang makaraman dagiti anak ko itinaimas amakan. Amangan no itlog laang ti kaimasan amaramananda. Nalabas ka mat, Dina. Kano agagatang mati asawam iti karnay. Basta, di da kun maigawid pa'y nanang. Basta, agpasyudada. Ay na, jak amokin ka, Dina. Jak amaw, no nasisirap ka iti kwarta, wano talaga laang nga awan bibiyang mau kadagiti anak mau. Anyan ti anak talakay. Talaga asaan ang nagpangadwa ng ibati kadagiti anak na. Hey, jakam mo, iti na anak mo. Kwarta lang, tiyan si panurot na. Baraga, no nagarod master kan na ijay syudad. Anda siguro, yung mamangan no, nababamil lang ti suldo na. Kitnawan ti nailepas ng adal. Bayam, tapno mapadasan na tirigat, bareng makaamirais. Huwag nga rod
Nanyapay kami ti sapulan na. Saan mo't nga kurang ta asawa na amang ipay ti masapsapol ta. Kwarta nga rod lakay. Saan a kontento ti anak mo iti mayaw awat ti asawa na. Iso nga agbirok mat iti panggedan na ti anak mo. Wala, bayang bakit. Tinapatag. Ay wanan ta animbag dagiti apo ko ta. Tapno makateged lata ni Nover amanugang ta. Ay na, nagganas at talaga dito'y syudad, Mare. Ay, inayaban ka lang dito'y atap no manggad, Mare. Wen, Mare, di ka madanagan. Ala, anya nga ikat agapura kaamadan iti trabaho. Ano sampay nga rod iti bara? Wen, Mare, di ka madanagan. Kan may sa, na-enjoy ko mati trabaho. May sa alawas kon itibar a pagpapayak. Ngam kita amare. Trabaho ko malaan. Wen, Mare, di ka madanagan ko nakmanan. Alaag pa ilang dagiti anak ko, nanang. Tatang, sa nabalita sa badumot indon bigat. Kahit awan sirrek da. Kitwan na barok. Tapno mailiw mo mat ida. Uwan nga rod, tatang. Kailiw ko mutin ida. Kasanumot ngamin. Makalawas na jak ida nakadwa. Nagam, makalaba ka nga tano alam ida baraw. Ay na, naalikutag tinauding anak yaw. Papaanawa. Kabailak mo't ki di, nanang. Iso nga awan ti parikot iti dayta. Tapno makay na kayo mo't ang agawil. Wan nga ron barok. Kit isublim to panan ida inton malam ti Domingo. Tapno, di ka maladaw asumro kiti trabaho inton Lunes. Uwan, tatang. Agyaman nak. Ay wan gayam. Imbawag ka din kan kati asawam. Uwan, nanang. Day talat ta kwarta mo ti damdamagan na. Ay, anyan ti asawa maya. Ay, pasensya ka ni ti anak ko, barawk. Sapay ko ma, tama ka amiris tao. Asaan anasaya at ti pakpakita na nga ugali na. Mare, agawid tan, nabartakan. Madamdaman to ka di, Mare. Enjoy tapay mata. Ngam nabartakan, Mare. Agsisinublatan dagiti lalaki ang makitay-table kan ka. Nagangay na. Gaputan na pintas. Ay, anyan, Mare. Nagalasmot day tangar aramidam. Gat dito ako, Mare. No kayat mo. Agawid kalatang ijay dakus mo. Sana balit kabalak ti bagit. Alang nga rod, Mare. Makaamo ka, itibiyag mo. Hello? Apay ka diyan nagbayag mo sumbatan ti awag ko bakay. Ay, kapang bangon ko. Nakasilent ti cellphone ko. Iso ajak na pansin nga, dagayam awag mo. Anya, alas 10 iti agsapa. Ngam kariring mo. Ay, nasakit nga ro ti ulo. Nahangover ha. Anya, nukas ta, agbarbartag ka itan, di na. Oy, Nover, awan bibiyang mo ha. Kwartak tiyin inom ko. Iso adinak pakibiyangan. Aywan gayam, agpaw itak inton bigat. Gaputa ado ti kwartak. Dakkel ti sweldo. Saan akas iti sweldom amanulaang. Takkal ti swildom ngam kita amot kumatiklase ti trabaho. Apay, nalinis mo ti panggada ka. Oy, Nover, uray bar ti pagpapayak. Disente aklata babae. Gaputa sa anak mat nga aglablabos iti sangwanan dagiti lalaki. Kan sa anak apa-aprusan kadakwada. Yak amuging ka, di na. Put din talatan ti saritaan da. Gaputawan mo't la ti sirsirbina. Sa bali mo't ting kay bagbaga. Imbis ko makumusta dagiti anak mo. Nagadulaki din ngay bagbagam. Bye!
Nagbaliwan ti asawak nanang. Tatang, di na tayo mutin pagan ano. Kaya na, bayamon, parok. Bimak nang ngabay ni Suana lipatan na tayo. Tunggal awagak, ibaga na abise. No saan abise, makaturturog. Mapan ko kumangarod pa siya rin. Ayun na. Sayang ti Aldang. Kan may sa, adadag iti ubing. Ay na, bayamon barok. Sana balik, tabakit mo tan. Adam tibukod na panunaw. Isuadi na tayo pagkananaw. Bayan tayo latan. Para makita inton masungad ngal daw. Tatang, Dumaminsan, naskan nga ikan tayo magtitipag nakman na. Sana daw tayo tiyag pakpakaaseng agdaw-dawat iti atensyon na. Ay, jakon umanamong iti aramidem, Mare. Ha? Inayaban ka dito itap numanggad para iti pamilyam. Ngam anya ti inararamid mo. Mare, mangmang tedak mata kadagiti anak ko. Wen ngam nakasaritak ti asawam. Kat sigon kan ko pasaray di mo ida kasarita na imbag. No kasarita man ti asawam, saan nga agpaw ti saritaan nyo? Kan pasaray agungot ka kano. Anya? Ta nagipulong kan ka ti sinalbag a lalaki? Ay, agpanunot ka na imbag, Mare. Addaan ka iti asawa kan anak. Si katilugi no itultuloy mo day tangar aramidam. Kan maysa, jak kanunungan ti kanayon mo apa nagbartak. Ti dakas na, kumpurmilatan alalaki di ti kasangsangom. Apay, saan ka kadi mabutang nga ang mga no pagaramidan da ka iti dakas? Alawanan, pasensya kan Mare. Bidot ko ti amin. Agpakada ako nanang. Nay, itaka lang nga nagawin. Kan manulaang nga oras na kinaayayam mo ti inaudi nga anak mo. Saan pa yasimbang pati asawa am kantido ang anak yaw? Pumanaw ka na dagaws. Nanang, adasarak ko inton rabi. Sayang ano sa anak asumrak. Ay na, mabalin mo't nga aglangan ka pala iti trabaho. Kakaiso na nagawin ka. Di mo pa'y urayan ti asawa am kandag iti duwang anak mo. Sayang nga rod ti oras, nanang. Saan nabalit na nangyagak mo't iti abastuda? Dayta tinapatag. Ay na, anak ko. Nagbaliw kan. Kwarta lang ti amaw. Nanang, praktikal itan ti panagbiag. Saan tayo amabiyag no awan ti kwarta? Jak amukan ka, di na anak ko. Gamlaglagi pum ko ma. A dapat pataglat ta ti pamilya, ngam iti kwarta. Panunutam dayta. Talaga sa baalin ti ugali ti anak mo bakay? Wen garod lakay. Di nan pagan ano dagiti anak na kanti asawa na. Uy, nga raw. Ay, awan serbi na gimatang itagkakangina kagawaan. Gaputa saan mo lang nga ma-apresyar na kita anak na. Wen garod lakay. Ti pagamkak. Amangan no mauma ti asawa na. Kat ipanaw na dagiti ubeng. Awan ti maramidan ta no kastawan bilang bakay. Iso ti ama. Kansan mo ta na pagan ano ida ti anak na. Sa bagay matkit di Ang sapay la kumatag panunot ti anak ta. Kat amirisan na anaimbag dagiti maibagbagakan kwa na. Unay mo, Taytan. Apay nagbayag ka mang sungbat iti awag ko. Pasensyakan ba kayo? Adala nga mintar aramidag. Aglut-luto akiti pangrabyan may karagiti anak ta. Kasta? Kat, anya ti sidayo? Pag sidag mamuida iti pinigpikan ba kayo? Ay rumbang lang. Saan amabalin apasig anatang ti ipaspasidam kadakwada? Ha? Ewan gayam. Iso nga imawagak, taibagakan ka nga uray agawid kan. Bakay? Di kan kayat novel.
Addan sa baling ay ayatak iso nga agsinatan. Ay, saan bakit? Pangasim. Agasawa ta. Iso asaan arumbang agsinata. Nauma akon kan ka. Awanen ti mariknak apanagayat kan ka. Iso apumanaw kan kat ibatim dagiti ubing. Pudno ka di nga dan ng iso katam kanyak bakit? One over. Iso apumanaw kan di tabalay kat ibatim dagiti anak ko. Sige, pumanawak iti dayto abalay. No di na kon kayat. Diya kon idaldal ti pagiking ka. Ngam itugot ko dagiti ubing. Anya? Apay, kabaalam nga ipaay dagiti masapsapol na? Pangalaam kumamot nga iti kwartam? Kat no birok ko lang siguro iti may nga oras, ti birok mo iti may nga aldaw. Basta, ibatim ida, tasyak ti manggastos kadakwada. Saan? Itugot ko ida. Tapno nawaya ka ang mga ramid iti kayat mo. Anya? Ay, hawanan lakay. Impanawan ni Dover, dagiti apo ko ta. Kailiw kunto ida. Talaga saan ngagpampanunod na yadina? Pinapanaw na kid din in over. Naulaw ti anak ta iti pirak. Iso lang tinapatagkan kwa na ita. Kan, naulaw iti lalaki na. Diyak kanunungan ti anak talakay. Agawid ko ma, tapno makasaritak iti nalapat. Oray siyak bakit? Isakit ko ni over. Kanda kitang lakda. Ay, biyag aya. Patsak nga agbabawin to na ijay. Ngam sigurado nga inton naladawan ti amin. Naimbag ta nagawid kanina. Wanan. Kahit apay nga ron nakasta tilangam. Kan apay adagiti ang lupot mo, ti awit mo. Kan apay a tricycle tinagitulod kan ka. Sigod mo't kat dagiti agkakapintas alugan ti mangitultulod kan ka tunggal agawid ka. Nagawit gaputa nagsaran ti pagpapayak abarnanang. Kat nagdiretso ang iti balay mi kininover. Ngamawan mo tao. Dang nga kakit di Kalpasan na pinapanaw mo dyan tao. Birbiru kamitan. Nanang. Awanan di na. Impanaw na dagiti anak yaw. Gapaw ta pinapanaw mau. Tada nang isukatam ken kuana. Ken nagadaw ti kwartaam. Nanang. Nagado ti kwartam kunam. Ngem awan mat pakakitaan. Anya ngay ita. Dakkel tinapukaw ken ka. Gaputa dagiti aga amam tinapukaw mau. Agbababawi ang itinaramid ko, nanang. Naamiris ko ang apatigayam kanyak ni Nover. Awanan di na. Naladawan ti amin. Gaputadan kabalay ni Nover. Kat isaw ti kay kayat dagiti ubeng. Gaputa isaw ti nangiparik na kadakwada iti pamatag ti maysa nga ina. Adi mo impay. Sana bali taado mati kwartam ako nam. Di mo isukat ti pamilyam iti kinabaknang. Tati pamilyam ti kinabaknang adinto mapukaw. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Gasas iti biyang. Isang sagot kada kayo ti Dance Ilocano YouTube channel. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay.